Welcome to the International Conference on Equity in Education, All for Education. For this session is a very special session which inspires many teachers all over the region and all over the world. This session is titled Teachers as Heroes in Equity in Education. And we have three distinguished teachers who will share with us their journey and their stories. The first teacher is a very distinguished teacher from the Philippines, Dr. Sadat Minandang. Dr. Sadat Minandang is the 2019 Princess Mahachakri Award, and he is a teacher at Cotabato, Mindanao in the Philippines. The second speaker is Miss Nachata Tamthanakom, and Miss Nachata is an art teacher at Salam Klong Tơi School, and her school is called Soon Ruom Nam Chai in Bangkok, Thailand. She also received the second runner-up of Princess Mahachakri Award called Kunagon. So she will share with us her story, how she can help the kids in the slum area in Klong Tơi, Bangkok. And the third speaker, we have Miss Sho Sho Mu. And Miss Sho Sho Mu is the headmistress of the migrant center in Masot, which is the border province between Thai and Myanmar. Dr. Sadat, congratulations again for receiving the award of Princess Mahachakri Award in 2019 because of your outstanding project helping students who are at risk and the out-of-school youth in the community in Cotabato in Mindanao of the Philippines. You're recognized to receive an award. Could you please share with us the story of how you help the at-risk student in your community, which leads you to receive the Princess Mahachakri Award? Good day, everyone. Thank you so much, Dr. Tensiri, for that introduction. That's true. One of my innovation and intervention to promote the equity education is the so-called Tulak Kaalaman. Tulak Kaalaman is a Tagalog or Filipino word. It means push knowledge. We are going to bring the knowledge from school to community just to accommodate the children who are less privileged, especially the children who are not in school and the out-of-school children and children at risk of dropping out in school. The Tulak Kaalaman, this is the initiative, this is my innovation, was started in 2017. But only few of them. This is the first time that everything is provided through my effort. For example, for the financial assistance and other some resources come from my own pocket because this is the first time, and it was accepted. And when I introduced it in 2017, it was accepted by the community. That's why in 2018 and 2019, for that school year, particularly in the Mother Barangay Kalanganan, where the school is located, we identified some other out-of-school children, age 3 to 5 and 3 to 12 years old. Another one, the school identified the children at risk of dropping out, or the so-called PARDOs. So I decided to push again in 2018 and 2019, and that's the phase 2 of the Tulak Kaalaman project. It was supported, of course, by the school, by our division, the Cotabato City Division, and of course, the various stakeholders who have supported this project because they've learned the impact. What is push knowledge? What is inside the Tulak Kaalaman? Can you tell us what is inside this card? Because it's so interesting there. Yeah. Tulak Kaalaman or push knowledge has 5 components. Since we are accommodating the out-of-school children and then the children's at risk of dropping out, it has 5 components. The first component is the basic literacy and numeracy, because majority of the learners of Tulak Kaalaman did not step even the kindergarten.
The second component is the water, sanitation, and hygiene, the WASH program. The WASH program. For example, very basic. For example, how to proper toothbrushing, proper hand washing, and the personal hygiene. The second one is the education in emergency or the EIE. We all know that they are out of school children, and uh, and some of them are victims of any circumstances. Um, um, for example, the Tula Kalaman conducts psychosocial intervention or the psychosocial activity. That's included to the Tula Kalaman project. Another one is child protection policy. But all of the components, what we want to give and teach to the children are the basic, for example, the child protection policy, to know the rights. For example, education is the basic rights. I mean, one of the basic rights, the right to learn, the right to education. Another thing is feeding activity. This is the most awaited part actually. That's why feeding activity is the strategy of the Tula Kaalaman to gather more learners to come in every hour session. And then in the phase 3, because what I have mentioned a while ago, the Tula Kaalaman now is in the stage of the phase 3. Phase 1 in 2017, phase 2 in 2018 and 19, and then finally the phase 3. Currently, we are implementing the phase 3, which is additional livelihood program exclusive for Bajau community for the phase 3. To hear more about what have expanded from your first initial project of a push cart where you put, I can see from the picture that you put books, you put small knowledge for children in the poor community to have ability for literacy, basic literacy. And also I like the part where there's a feeding, because you mentioned earlier that they're there for you to, because they can be able to eat. That's because they're such a poor community. Okay, we'll get back to you on that. I would like to hear from Ajahn Nachata,นะคะ. Ajahn Nachata, she has received a Kunakon Award from Princess Mahachakri Award Foundation too, meaning it's a second runner-up of the award. And she is now the teacher for the Department of Art at ศูนย์รวมน้ำใจ in Slum Klong Tei, Bangkok, Thailand นะคะอาจารย์ณัชตาคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะยินดีที่ได้เจออีกนะคะอาจารย์ณัชตาค่ะอาจารย์ได้รับรางวัลคุณากรเนี่ยนะคะจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะเนื่องจากอาจารย์เนี่ยได้ช่วยเด็กที่อยู่ในสลัมคลองเตยคือเรื่องของอาจารย์เนี่ยประทับใจมากจนได้รางวัลก็คืออาจารย์เปลี่ยนชีวิตเด็กหลายๆคนในสลัมคลองเตยเด็กที่ด้อยโอกาสอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าชีวิตของเด็กเหล่านี้ที่อาจารย์ช่วยชุบชีวิตเขาขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนอะไรยังไงค่ะค่ะก็เริ่มแรกเลยเนี่ยคุณครูมาสอนที่นี่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูสอนเอกชนเนี่ยพ่อแม่เด็กกับในชุมชนเนี่ยเขาจะแตกต่างกันพอเราเคยเจอพ่อแม่เอาใจใส่เด็กสะอาดแต่พอเรามาอยู่ที่ชุมชนเนี่ยที่โรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจเนี่ยเราได้เห็นสภาพเด็กที่เขาต้องช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เสื้อผ้าเขาจะใส่อาทิตย์หนึ่งชุดเดียวแล้วก็ส่วนในเรื่องของครั้งแรกเลยที่ครูเจอก็คือเราสอนอยู่เนี่ยพอเหลียวกลับมาเนี่ยกระเป๋าสตางค์เราหายแล้วพอตรงนี้เราจะเรียกพอจับได้เราจะทำโทษมันก็แค่หนึ่งครั้งแต่มันก็ยังจะมีอีกไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่าเราควรที่จะตั้งเป็นชมรมขึ้นมาพอเป็นชมรมขึ้นมาเราก็จะเจอเด็กที่เขาไม่พร้อมคือถ้าเราจะให้เด็กเขาได้ความรู้ได้รับอะไรจากเราตัวเขาเองต้องพร้อมก่อนเพราะเราเคยเจอเด็กๆที่พร้อมมาแล้วพ่อแม่เอาใจใส่แล้วแต่อันนี้มาเลยจะเป็นยังไงก็ช่าง
เราสั่งเรื่องเอาอุปกรณ์มาเนี่ยเราสั่งไปก็คือเป็นลมไปแต่พอเด็กกลับมาเขาไม่มีอะไรเลยเราก็เลยคิดว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์แบบนี้พอเราตั้งชมรมขึ้นมาปุ๊บเด็กๆที่คนไหนบอกว่าเป็นเด็กก้าวร้าวมาเข้ามาเลยเข้ามาก่อนเราใช้ในเรื่องของจิตวิทยาด้วยเด็กในวัยนี้ชอบออกแรงชอบต่อสู้แล้วเราก็จะสอนเขาในเรื่องการที่หยิบฉวยหรือว่าเอาของผู้อื่นมาเนี่ยมันไม่ควรเรารู้แล้วว่าเราไม่มีแต่เราอยากมีแต่การอยากมีนั้นมันไม่ควรที่จะไปเอาของคนอื่นเขาเราควรต้องสร้างและทำด้วยตัวเองครูก็ค่อยๆดูแล้วก็พอจัดตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเราก็ให้เด็กใช้กำลังก่อนอาจารย์ณัชตาคะมีเด็กรุ่นเด็กอายุเท่าไหร่บ้างคะในชมรมของอาจารย์เนี่ยค่ะมีตั้งแต่ป .1 ก็คืออายุ7 ขวบไปจนถึง12 ขวบค่ะเด็กพวกนี้เขาพอเราเห็นแล้วเนี่ยเราสะเทือนใจสะท้อนใจกับการแต่งกายกับบางคนหน้าตาดีแต่ผิวเขาจะมีเป็นเม็ดเป็นยุงน้ำคำคือยุงที่กัดเนี่ยเป็นยุงที่เขาอยู่ในน้ำคำแล้วพอกัดปุ๊บเนี่ยแผลมันก็จะดำคุณครูพาไปเลยพาไปหาศูนย์ที่อยู่ข้างโรงเรียนปรึกษากับคุณหมอก็จะให้เขาถ่ายน้ำเหลืองแล้วก็มียาทาพอเป็นที่ตัวไม่พอเป็นที่ศีรษะก็จะมีเหามีเป็นเขาเรียกชันตุก็เราก็เริ่มรักษาเราจะบอกกับเด็กว่าถ้าเรามีความสามารถในการแสดงเนี่ยแต่ถ้าเนื้อตัวเราไม่สะอาดเนี่ยพอเวลาเราแสดงเสร็จเขาจะกอดหรือเขาจะหอมอะไรเราอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงเด็กๆเขาก็มีคำตอบที่น่ารักเราก็เลยลงมือสอนกันตั้งแต่ทำความสะอาดมือทำความสะอาดเล็บเท้าเกี่ยวกับศีรษะคือร่างกายให้เขาหมดจดค่อยๆบอกค่อยๆเด็ก1 คนคือเราจะไม่ได้เทรวมไปหมดเธอทำนี้ทั้งหมดทุกคนแต่เราจะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความละเอียดอ่อนซึ่งในเรื่องร่างกายก็เฉพาะและในเรื่องของจิตใจเด็กทุกคนเนี่ยพอเราเห็นเนี่ยเราสะท้อนใจแล้วเรากอดเขาเลยการกอดเขาเนี่ยมันบอกอะไรหลายๆอย่างว่าฉันเป็นเพื่อนเธอนะมีอะไรบอกฉันนะฉันช่วยเธอได้ทุกอย่างเลยนะสิ่งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของชมรมที่คุณครูตั้งเมื่อปี 2530 มันทำให้คุณครูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราหยุดไม่ได้นะมันมีเด็กที่เขาคอยเราอยู่สิ่งที่ได้มานั่นก็คือเขาให้ความสนใจกับเราเองเราก็เป็นรายบุคคลเลยเราก็บอกเขาว่าหนูอยากได้อะไรหนูอยากทำอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเทียบเด็กอาจารย์ณัชตาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าชมรมของอาจารย์ณัชตาเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างที่พอรับเด็กเข้ามาแล้วก็อาจารย์ให้เด็กเขาทำอะไรเขาถึงอยู่กับอาจารย์ได้ค่ะในชมรมของเราเนี่ยเปิดขึ้นเพื่อฝึกความสามารถพิเศษก็เป็นร้องรำเต้นละครคือศาสตร์ที่เป็นเกี่ยวกับนาฏศิลป์ดนตรีแต่คุณครูฝึกให้หมดในนั้นก็จะมีเด็กทุกเขาเรียกว่าทุกวัยตั้งแต่ป .1 จนถึงป .6 ในส่วนตรงเนี้ยพอเราฝึกเด็กเนี่ยเด็กมีความสามารถจริงแต่ถ้าสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายเขาไม่พร้อมเนี่ยในเรื่องของการที่จะออกแสดงมันก็จะไม่สวยงามคุณครูก็เลยจะแทรกเรื่องนี้ไปพอแทรกเรื่องนี้ไปพอเราไปโชว์เนี่ยพอเราฝึกเด็กจนสวยงามพอไปโชว์เนี่ยเราไม่ได้ให้เรื่องนี้อย่างเดียวเราให้ในเรื่องของเด็กเขาจะเห็นคุณค่าแล้วในคุณค่าของเด็กพอเด็กเขาแสดงออกเนี่ยมีความสุขรุ่นน้องรุ่นพี่ที่ยังไม่ได้แสดงพอเห็นก็ตามเข้ามาฉันอยากเป็นอย่างนู้นอยากเป็นอย่างนี้คุณครูก็จะให้ในรายละเอียดว่าของหนูลองอันนี้ถ้าลองอันนี้ไม่ได้ก็ไปร้องไปรำไปเต้นแต่ทั้งหมดเนี้ยคุณครูให้ในเรื่องของการมีคุณค่าของตัวเองด้วยเพราะอยู่ในชุมชนแออัดเนี่ยในเรื่องของคุณค่าเขาไม่ได้เข้มข้นเพราะว่าคุณครูได้บทแบบอย่างแล้วก็ตัวอย่างของเด็กที่มีพ่อแม่เอาดูแลเอาใจใส่แต่พวกเนี้ย
มันกลายเป็นเราต้องดูแทนพ่อแม่ ค่ะ แล้วเราก็ให้ในส่วนนี้ ค่ะ เขา งั้นเดี๋ยว อย่างก็บอก ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์ณัชตาใหม่นะคะว่าอาจารย์ให้เด็กไปแล้วสิ่งที่เขาได้กลับมาและเป็นแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อว่าแล้วมันเปลี่ยนชีวิตอย่างไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คล้ายๆกันกับของอาจารย์ณัชตาเลยเนี่ยก็คือของดร.สดัตนะคะWhat Miss Nachata have shared with us with her project in Slum Klong Toy is that because in the slum area there is an at-risk student and out-of-school children a lot, and they're at risk of being addictive to drugs in that area. So the way she helped them is to create a club. She is an art teacher, a dancing art teacher. So she bring them into the club and train them not just how to perform, but also train them to take good care of themselves because health and hygiene. And this is the point which is similar to your pushcart knowledge because in your 5 components, there's a component on hygiene and health. She is also have the first component as health and hygiene of the kids. So this is a very interesting point that I see from both of you in similar, that if you want to help kids to have confidence, you have to take good care of their health, the well-being first before you do anything. Now, on that point, I'd like to ask you, Dr. Sadat, that with your experience, having pushed the cart to the community to provide those kids with knowledge, can you tell us what are the challenge that you have received when you have started doing that? Thank you so much, Dr. Tansiri. What I am sharing now is the pictures of Tulak Kaalaman from phase 1, phase 2 in 2018 and 19, and then the phase 3 in 2020. But before I forgot, the Tulak Kaalaman actually is conceptualized from the Cariton classroom of CNN Hero, Pina, Florida. But Tulak Kaalaman is quite different between the classroom or Cariton classroom because Tulak Kaalaman has 5 components. So the question is the challenges and then the issues and the opportunities. I think time management is considered as challenging part in doing this kind of project. As educator and a full-time classroom teacher, it is an extraordinary endeavor beyond our assignment or the work out of the box because this is an extraordinary. But as a teacher, I am not just a worker who will accomplish my task each day, but I am the committed and dedicated teacher to do my job, of course, with passion, with willingness and determination. The job is not just a work to be done in a day, handling and nurturing the whole aspect of them, but is more of a vocation. And this is very challenging task of educators. And to do this challenging task, it requires, of course, exemplary work ethics, attitudes, and values. And finally, the reasons and finally, one of the major challenges is the resources. The resources for its continuous implementation and the sustainability because of the expectations and then of course the objectives that really need to achieve within the timeline given to me to implement the phase 1, the phase 2, and the phase 3. To deliver services to help and support marginalized people, these children, the Bajau children, the out-of-school children, and the PARDOs, the pupils at risk of dropping out due to many reasons, but not limited to the poverty, to forced labor, to discrimination, and so on and so forth. To deliver services to help and support these marginalized people and children with quality and equity education is also a challenging part without sufficient resources. For me,
advocating equity education through my project dubbed as Tula Kaalaman or Push Knowledge, it is considered as opportunity for these children and families, creating an avenue to introduce the beauty and the significance of education to their lives. Opening of hope to uplift their living standard is also an opportunity. Education as a fundamental human right that we all know that it is considered a very important and strategic for developing human resources. The right to education imposes an obligation upon countries to ensure that all children and citizens have opportunities to meet the basic learning needs. That is what we are doing. This is what I am doing, is to give their basic learning needs. Yes. Promoting and equity education is a common policy of every country. Yes. Dr. Sadat, you mentioned about Dr. Sadat. You mentioned about opportunity. Can you share with us the challenge or the stories of some of their kids? These kids, I see in the picture that you share the screen here. You have that push cart, and we have lots of kids coming around, sitting around your push cart. What are their stories? Can you share with us? And what are the challenges that you find when you push it out to the community? Yeah. Okay. The challenge. Yeah. I have mentioned already the some challenges that I have encountered. But what is one of the success stories of these children? I found them as when I introduced the Tula Kaalaman in 2017, 18, and 19. They are out of school children, and now they are now regular learners of the Department of Education and attend regular classes. Some of them. You mean that these kids do not go to school before? They don't know any. They do not have any literacy or read or know how to read or write. Exactly. And after you introduce them this push card, they're coming to school and they're able to read and write. Yeah, because of the various stakeholders who support to these children, and they are encouraged to go to school to attend regular classes. That's what I have said. What we want is to introduce them the significance of education to their lives. Great. And now, now they are now in our belong to our regular classes. And with LRN, the learning reference number, it means they are recognized as learner of the Department of Education of the Philippines. Great. So that is something that you have to be very happy and cherish about, because that's an end of the achievement of all those hard work, meaning the kids are able to be in school. Okay, so that is a similar story of Miss Nachata. I will come back to Miss Nachata and share the similar concept of success at the end of those journey that you have shared with us นะคะอาจารย์ณัชตาค่ะจะกลับมาเรียนถามอาจารย์ณัชตานะคะซึ่งมันเป็นประเด็นเดียวกับที่ดร.สดัดเขาช่วยเด็กที่มินดาเนาฟิลิปปินส์เลยคือเด็กพวกนี้ยากจนแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็เอารถเข็นเนี่ยใส่หนังสือแล้วก็ไปสอนตามหมู่บ้านแล้วก็ในที่สุดเด็กจากอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็เข้าโรงเรียนได้ตามปกตินั่นคือแบบเป็นเส้นทางทำความสำเร็จของอาจารย์เองเนี่ยเส้นทางความสำเร็จเมื่อสักครู่คืออาจารย์เปลี่ยนชีวิตเด็กเลยจากที่มอมแมมเหาทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เขาเปลี่ยนชีวิตเลยทราบว่าบางคนเนี่ยไปมีธุรกิจอย่างดีไปเป็นดาราไปเป็นอะไรแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงค่ะขอบคุณท่านดร.ค่ะคือเด็กๆที่คุณครูฝึกในเรื่องของการแสดงมันก็จะเป็นในเรื่องของการประกวดแข่งขันแล้วในเส้นทางที่คุณครูส่งเด็กเนี่ยจะได้รับคัดเลือกได้เป็นยุวทูตได้รับความไว้วางใจใครๆก็เลยอยากที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมคุณครูก็จัดกลุ่มเลยแต่มันต้องมีการประกวดแข่งขันเด็กโดยพื้นฐานแล้วแต่ละคนเนี่ยในเรื่องของการประกวดการแข่งขันต่างๆจะต้องมีระเบียบวินัยเขาจะได้ในเรื่องนี้อย่าง
อย่างครูฝึกเนี่ยไม่ใช่ฝึกความสามารถอย่างเดียวแต่เป็นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมต้องใส่เด็กไทยมีหน้าตาเป็นอย่างไรคุณจะต้องมีภูมิรู้อย่างไรคุณใส่ให้หมดดังนั้นในเรื่องของการถูกคัดเลือกก็จึงประสบความสำเร็จพอโตขึ้นเนี่ยเด็กเขามีจิตใจที่รู้แล้วว่าเราได้ความพร้อมจากความสามารถความพร้อมจากสรีระแล้วก็ความรู้สิ่งเนี้ยมันทำให้เด็กๆหลายคนที่เขาวาดอนาคตไว้ที่เขามีพรสวรรค์นะอย่างเช่นเขามีความสามารถในการร้องเพลงเริ่มเล็กๆเสียงดีครูส่งประกวดพอส่งประกวดเสร็จปุ๊บเขายังเพิ่มพูนความรู้หาความรู้ใส่เพิ่มขึ้นเรื่อยไปออดิชั่นก็ได้เป็นจนทุกวันนี้เป็นนักร้องโอเปร่าซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าคุณอยากได้อะไรคุณทำมุ่งมั่นทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จมันยังมีในเรื่องของเด็กที่เป็นยุวทูตอีกหลายคนที่คุณครูฝึกไปเนี่ยณวันนี้เป็นใกล้ที่จะเป็นด็อกเตอร์แล้วก็เขาประกวดในเรื่องของการแสดงแบบคอนเทมแล้วก็คือพอออกมาปุ๊บเนี่ยพอเขาได้เที่ยวบินอันเนี้ยมันทำให้เขาคิดต่ออย่างมีลูกศิษย์ครูอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาเมื่อเขาชนะมีงานทำซึ่งเป็นในเรื่องของเป็นศิลปินเขาสร้างโรงวัฒนธรรมสร้างเสร็จเขาก็เอาน้องที่อยู่ในชุมชนหลายๆที่มารวมกันแล้วก็ฝึกให้ปลูกข้าวเป็นซึ่งในตรงนี้มันเป็นภาพสะท้อนว่ามันได้ผลนะกับการที่เราใส่ในเรื่องของความพร้อมให้กับเด็กแล้วก็ในเรื่องของความเมตตาเราจะบอกเขาเสมอว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณใส่สิ่งนี้ให้กับคุณที่คุณจะช่วยเหลือเขามันทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นกระบอกเสียงเลยว่าเราเป็นครูเราต้องทำนะอาจารย์ณัชตาค่ะแล้วอาจารย์มองว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอะไรมันเป็นสิ่งท้าทายคะเพราะว่าหนทางไม่ราบรื่นแน่ๆเพราะว่าอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ฟันฝ่าเนี่ยมันดงยาเสพติดในสลัมคลองเตยความยากจนต่างๆอะไรที่ทำให้เป็นสิ่งท้าทายแล้วเราผ่านพ้นตรงนั้นได้ยังไงให้เด็กให้หนทางนี้มันราบรื่นแบบนี้คะเราจุดแรกเลยเราจุดประกายในเรื่องของการให้ก่อนเด็กให้พอเด็กเคยถามว่าครูทำไปทำไมเราก็ถามกลับว่าแล้วหนูอยากได้อะไรเนี่ยไอ้สิ่งที่ทำไมอะไรเนี่ยที่เป็นคำถามเนี่ยถ้าเราฟันฝ่ามันไปได้โดยที่เราเหมือน DIY อ่ะถ้าเราจับตรงนู้นมาใส่ตรงนี้มันทำให้เด็กเขาเฝ้าดูเราทำเป็นแบบอย่างให้เขาเห็นเช่นในเรื่องของความอดทนมันเป็นในเรื่องของการฝึกพอเด็กเขาฝึกพอเขาพร้อมแล้วทุกอย่างมันอย่างเราบอกว่ามันในช่วงเวลาเนี้ยเหลืออีกนิดเดียวมันจะทำให้หนูชนะนะเหลืออีกนิดเดียวมันเป็นการฟันฝ่าความพยายามความอดทนพอเด็กเขาทำได้ปุ๊บเนี่ยความใจชนะหนึ่งเข้ามาใกล้พอได้ปุ๊บเนี่ยเด็กทุกคนเขาโอ้ยทำถูกต้องเขาก็อยากเป็นค่ะอาจารย์ณัชตาค่ะถามนิดนึงสิ่งที่ยากในมุมมองของเด็กเนี่ยค่ะก็คือเด็กเหล่านี้พอมาที่โรงเรียนก็มาเจออาจารย์ณัชตาให้ความอบอุ่นเขาก็มีแรงใจแต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องท้าทายในตัวของเขาเองเพราะเขาต้องกลับบ้านไปเจอสภาพแวดล้อมมีกรณีไหนยังไงบ้างคะที่มันเป็นท้าทายเด็กเองแล้วบางครั้งก็ไปไม่ถึงฝั่งเนี่ยค่ะในเรื่องของการหมายเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนทางเพศใช่ไหมคะมันคือเด็กพฤติกรรมเขาจะบอกเราพฤติกรรมเขาจะมีอารมณ์ประมาณเราเองเราเป็นครูเราต้องดูลูกศิษย์ของเราแววตาไม่พูดไม่เกิดอะไรขึ้นพอครูเรียกเข้ามาถามไม่ตอบร้องก่อนเราก่อนเกิดอะไรขึ้นบอกครูในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าเขาถูกละเมิดบอกว่ามันทำให้เราคิดว่าเราสอนให้ความรู้ให้ความสามารถร่างกายจิตใจอย่างเดียวไม่พอคราวนี้ต้องป้องกันตัวด้วยในสิ่งนี้เราก็เลยบอกพ่อแม่รู้ไหม
แล้วพ่อแม่ไม่รู้เดี๋ยวครูพูดให้เขาไม่กล้าที่จะบอกเขาปิดในที่สุดคุณครูต้องไปหาคนที่เขาสอนในเรื่องของป้องกันตัวได้มาช่วยแล้วครูก็คุยกับพ่อแม่เองเนี่ยถ้าเด็กบอกเขาจะไม่เชื่อแต่ถ้าเราบอกค่อยๆบอกในที่สุดเขาก็ได้ลูกเขากลับมาแล้วก็ปลอดภัยค่ะนั่นก็เป็นคนที่ฟังเรื่องเล่านะคะที่สิ่งที่ท้าทายคือไม่ใช่แค่ตัวครอบครัวที่ยากจนแต่สภาพแวดล้อมที่ทำให้เขาจะต้องฟันฝ่าไปด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาขอถามทางดร.สดัดนะคะซึ่งความท้าทายเนี่ยจะเป็นบริบทที่แตกต่างกันไปอย่างของอาจารย์นัชตาเนี่ยจะเป็นลักษณะของสลัมคลองเตยเด็กจะมีความเสี่ยงกับยาเสพติดดร.สดัดก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งคือจะเป็นเด็กที่อยู่ในชุมชนที่เขาจะมีสงครามกลางเมืองอยู่ที่ทางใต้ของฟิลิปปินส์นะคะ Dr. Sadat, I'm coming back to you on the challenges that all these kids or challenges that on your part in terms of being teachers in the context in Mindanao. If you have to tell other teachers who would want to help children to have access to education,what would be the key message that you think they should know or they can get the support? Or what would be challenges that you think they will have? Okay, thank you so much, Doc. Yeah, really, this is a very challenging task of educator. To reach the unreached children, especially the children who are victims of different circumstances. But for me, I'm advising everyone, if you have something like this or similar to this project, being committed and dedicated with passion and compassion to the people at the ground is very important. Putting ourselves in the real situation is also a significant aspect to establish rapport and respect from community. Love to work, willingness and self-determination to have strong networking and linkages to various stakeholders will support your projects and programs. So this is the work out of the box, the work beyond our assignment as advocate and teacher or educator of these marginalized children. Great, thank you. I like your word that you said, think out of the box, because sometimes the solution doesn't come in a book. So if you want to help the at-risk, out of the box will be a good solution นะคะ so thank you Dr. Sadat อาจารย์นัชตาค่ะอาจารย์ช่วยบอกนิดนึงว่าปัญหาที่อาจารย์เจอเนี่ยนะคะโดยเฉพาะมุมมองของผู้ปกครองซึ่งอยู่ในชุมชนสลัมคลองเตยแล้วก็ยากจนผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับชมรมหรือสิ่งที่อาจารย์ทำตรงนี้ยังไงมากน้อยแค่ไหนคะมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมคะค่ะในช่วงแรกๆเนี่ยเวลาเราไปแสดงเนี่ยในการแสดงเนี่ยเราก็จะได้มีรายได้เขาจะเรียกเป็นรายได้เป็นเรื่องค่าแสดงเป็นเรื่องทุนการศึกษานี่ในช่วงตอนแรกเนี่ยค่าเงินที่เด็กได้มันก็ไม่ได้มากจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณครูพาเด็กไปประกวดร้องเพลงทีนี้ในประกวดร้องเพลงเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือดินสอ1 แท่งแล้วก็ใบประกาศนียบัตรพอได้มาตรงเนี้ยเสียงที่พูดไปกลายเป็นได้เงินเยอะแยะมาเลยค่ะผู้ปกครองมาถึงก็จะเอาเงินที่เด็กได้เนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากินซึ่งเราบอกเนี่ยเราได้มาเท่านี้สิ่งที่เราบอกเขาเนี่ยเราก็ให้เขาดูพอให้เขาดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราบอกเขาเลยบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เริ่มต้นแม่ต้องให้กำลังใจแต่ถ้าเรามาเอาตอนนี้มันก็จะไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วสิ่งที่ครูได้คุณครูบอกกับเด็กทุกคนเลยว่าถ้าครูทำอะไรให้เด็กทุกคนต้องกลับไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเพราะครูเคยสอนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ยเด็กเอกชนเนี่ยพ่อแม่เขาจะถามลูกเลยว่านี่ไปเรียนอะไรมาลูกแต่ถ้าเป็นเด็กที่คุณครูสอนในชุมชนเนี่ยเขาไม่ถามแต่ถ้ามีรายได้ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องเอามาให้
แต่ครูคุยกับผู้ปกครองแล้วครูใช้เวลาจนกระทั่งเด็กไปแสดงแล้วได้เงินมาเนี่ยมีเงินเก็บกันเป็นแทบจะเป็นคนละ10,000 20,000ซึ่งในเนี้ยคุณครูจะฝากมันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือตีลูกศิษย์ซึ่งเราเองเราก็สงสารแล้วเอาธนาคารไปหมดเลยครูเปลี่ยนใหม่เลยเรียกผู้ปกครองมาบอกนะตอนนี้ลูกได้ทุนการศึกษานี้เดี๋ยวไปเรียนต่อเนี่ยมันจะต้องใช้เงินพ่อกับแม่จะเอาเงินที่ไหนเอาไว้ให้เขาแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะหาเงินได้มากกว่านี้รับรองคุณครูสอนในเรื่องความกตัญญูเพราะฉะนั้นแม่จะได้มากกว่าที่คิดอีกซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆทุกวันนี้ลูกศิษย์บางคนเป็นถึงเจ้าของโรงเรียนแล้วนั่นคือคนที่ถูกตีแล้วก็เอาสมุดธนาคารไปแล้วก็เบิกหมดเลยเสร็จแล้วก็เอาลูกกลับมาฝากเราใหม่พร้อมกับสมุดที่ไม่มีเงินเหลือเลยคุณครูบอกไม่เป็นไรเอาใหม่ทำใหม่จนเขาชอบเต้นใช่ไหมคะเขาก็ไปเรียนแบบคุณครูก็แนะแนวทางให้เป็นเรียนบัลเล่ต์คุณครูบอกว่าเรียนบัลเล่ต์เนี่ยอาชีพเนี้ยถ้าหนูได้แสดงเนี่ยเงินมันจะเยอะในที่สุดทุกวันนี้เป็นเจ้าของโรงเรียนมีรถของสำคัญแล้วก็ย้อนกลับไปเลี้ยงผู้ปกครองค่ะเวลาเราจำกัดแล้วนะคะถ้ายังไงก็ขอคำสุดท้ายจากทางอาจารย์ณัชตานิดนึงว่าอาจารย์จะบอกอะไรกับคุณครูซึ่งจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นตัวอย่างถ้าคุณครูเหล่านั้นจะช่วยเด็กที่ด้อยโอกาสแล้วก็อยู่เป็นเด็กในสภาพที่อาจารย์ณัชตาเจอค่ะครูจะต้องเริ่มตรงไหนคะขอสั้นๆว่าเริ่มตรงไหนเริ่มในเรื่องของความรักก่อนเราให้ความรักเขาไปแล้วก็การกอดนี้เป็นสื่อที่ดีที่สุดคือกอดเขาแล้วก็ให้เขารู้เลยว่าเฮ้ยอบอุ่นเฮ้ยนี่มันเป็นสิ่งที่เราเป็นที่พึ่งของเราแล้วเราก็ใส่เรื่องคุณธรรมให้เขาอย่าทิ้งเด็กแล้วก็ควรจะละเอียดเป็นรายบุคคลได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ so we will now move on to the third speaker today. The third speaker is Miss Cho Cho Mu. She is the headmistress of the Migrant Learning Center in Mae-sot, which is the province near the border of Thailand and Myanmar. And Mrs. Cho Cho Mu will also tell us how she helped the migrant children who are at risk in that community. Yes, Mrs. Cho Cho Mu. Good morning, ladies and gentlemen. I am Cho Cho Mu. I'm a facilitator of an FME and headmistress of Tukahanda Learning Center. Tukahanda is one of the migrant learning center that is based in Mae-sot, Thailand. It has non-formal primary education and FPE program and non-formal middle school education and FME program for migrant children. It started an FPE program from 2015 to current academic year. For an FME, we have completed the 5 best pilot from 2016 to 19 with 20 students. 12 of them continues at former high school and they passed grade 9 in 2019-20 academic year. Now we are practicing for second cycle of an FME with 20 learners. And the COVID-19 crisis, we have some activities and planned for our students. We give awareness to the student communities about COVID-19. We create mobile library and home-based learning class for their education access. We are planning and collecting the resources for distance learning and e-learning. Yes, this is how we give awareness to the student community. We distribute the poster and pamphlet to the students community and explain about COVID-19 disease. Yes. And we create an FME student group in Facebook Messenger and give them the information, symptoms, prevention, and how to reduce of COVID-19. We group
4 or 5 students and aware them how to keep a safe distance, to wash hand with soap and water or clean with hand gel, to advise touching eyes, nose, or mouth, to cover cough and sneeze with elbow or tissue, to wear mask in the proper way, and to stay at home. Yes. For the students who live in shelter, we give them update information, let them cleanse hand with hand sanitizers, check temperature, let them have enough sleep, growing vegetables, and let them take physical exercise regularly. Yes. We prepared learning system and some modules for our learners. We refer training manual, academic subject, and vocational subject. We prepare for agriculture, handicraft, activities, guidelines, storybook, and workbook. It also have illustration skill and e-learning. Yes. For our mobile library section, we go to the separated community of the student 1 time per week. Each student can have 3 or 4 books from our libraries and exchange every week. In library, we have fiction and non-fiction books, cultural books, and most books are in 3 languages, Burmese, English, and Thai. This is we discuss with the parents for home-based learning class. When we go for home-based learning, we follow the COVID-19 policies. We make social distancing, wearing masks, check temperature, and let the student wash their hands before we start the class. We distribute the learning material and give them instruction and some activities guideline. We demonstrate sometimes we have to modeling the activities or craft to the student. Yes. We also using some indicators to know their progress. We follow up the process and then assess their remembering, understanding, and how can they apply, and also their creativity skill as well. After that, we give them feedback and suggestions. We, in the purpose of ongoing education and practicing for self-learning, we have a plan for e-learning as well. We collect learning material like smartphone, internet package, and we also discuss with the parent and let them know about e-learning, how we lecture and how the learners can learn, and then let the parent cooperate with us for their children education. The facility that create Facebook account for each learners and make a group, and we give them instruction how to use it step by step. We set up the time and day with the learner and make schedule for each group. One of our facilitators do the admin and design the technique to support online learning. The facilitator need to plan the lesson and prepare for their own subject for admin to post. We take short video clip for lesson concept and send the video clip to the messenger group. We plan for discussing with video call in small group that include 4 or 5 students. And then we can assess them by questioning and answering like true or false and multiple choice. We also have prepared. We also have another program for assessment like check fewer program. We can post the question and answer, and the facilitator who join and like the Facebook page of this program, they can use this, they can practice, and from this program we can know their progress. Yes, when we implement our activities, we have some challenges. Like we have to go to the every community and every house of the student. So the time is not good enough for us for to do all activities. And we still need learning materials to support for e-learning, like a computer for facilitator, smartphone for student, and internet package as well. Uh, we also need technical support training for our facilitators.
Our achievement are the student can be able to know this they have teacher and they have learning opportunity, they have opportunity to learn, no? And they can practice self-learning and they can promote their creativity skill. And we also get interest from the parents, and the parents could know their roles and responsibility, and they can involve in their children education. We can control the students dropout numbers, and finally the students are able to realize that they can keep on learning in any circumstance. Yes, thanks for your attention. So thank you very much, Ms. Mu. It's a very inspiring story, especially the part where the situation there during the COVID-19. So that is some example of how you help the community, particularly the at-risk students, face the challenge of health issue. So thanks for sharing with us. So thank you very much for your time, for three of you to share with us your inspiring stories. And from your stories, it truly confirms that teachers really are the hero of equity in education. So สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you very much.